апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, апрофессор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет апедагогикеи алагарҭатә ҭҵара рметодикақәеи ркафедра аиҳабы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу аҵарауаҩ нага Касланӡиа Алексеи Махаз-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҭа ҳҭоуп. Абзиара шәымаз! Ҳәара аҭахым, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтелехәаԥшра аҟны даара иҿыцу адырраҭарақәа ҟарҵеит. Аха сара сзыҳәан быргк иаҳасабала абри иахьатәи адырраҭара даҽакала пату ақәсҵоит. Ари ҭоурыхтә хҭысуп, ажәытәи аҿатәи еибазҵо, ажәытәтәи ҳаԥсҭазаара зеиԥшроу аҿар ирылазҳәо, ирылзыркаауа хҭысуп. Сара сиит Мышьа Миқаиа дуӡӡа иҩымҭақәа зегьы рҟны тема хада имоу, иҟаиҵо, иара игәы иҭыхо есымша дзызхәыцуа Торихәа аҳаблаҿы Кәтол ақыҭан. Ари иџьашьахәыз ҳаблан. Абра хәык еивалан ицон. Ахәқәа руак иахьӡуп Касланӡиаа рхәы, егьи иахьӡуп Басариаа рхәы, егьи иахьӡуп Мқиаа рхәы. Инхоз ауаа маҷын, зынӡа 13-14 ҭыӡ ракәын инхоз. Аха убырҭ убри аҟынӡа рхыԥша дуун. Сара исгәалашәом хҭыс дук ӡбатәны абарҭ абыргцәа аламырхәыкәа Кәтол иҟало ус исгәалашәом. Иџьшьахәыз уаан абарҭ. Абыржәы ааигәа ҳастудентцәа сразҵаауан, дад, исашәҳәар сҭахуп, аҵыхәтәантәи алакә аншәзеиҭеиҳәоз шәанду ҳәа, шәабду ҳәа. Зегьы рхы ладырҟәит. Уи иаанаго, ажәытәи традициа дуны иҳамаз абри иахьа иҳашҭзаап, даара гәалас иҟасҵеит. Абарҭ ҳарҭ ҳмацәа абра инхоз, абарҭ иџьшьахәны ҳрыдыркылон. Убыс сгәы иаанагон дара-дара еисозшәа. Избан акәзар, ҳара уахык Басариаа ҳарҭан, аҿар хәыҭ, ахәыҷы, уахык Касланӡиаа, уахык Мқиаа. Убарҭ убри аҩыза ирхыргахьаз, еиҳараӡак аԥсуаа рфырхаҵара иазкны жәабжьқәак ҳарҳәон. Убри аҩыза лакәқәак ҳарҳәон. Иахьа уажәраанӡа схы сгәаҿы аҟны инханы иҟоуп, саҭарымҵааит, афольклор аус анӡуа иҟарҵаз даара ирацәоуп, аха убырҭқәа ртәы џьаргьы исымбац. Абарҭ дара еиҳараӡак абри аԥсшьара мшқәа азыҳәан ҩнаҭак аҟны еиқәшәон абарҭ абыргцәа. Рыхьӡқәа зегь сгәалашәоит абарҭ. Исгәалашәоит абарҭ еидтәаланы реицәажәарақәа, ркрыфарақәа еиҳараӡак рыжәтә шыржәуаз. Акы ҳәа ҭанырбаз, зегьы еиҳабызгьы иаҳа инагаз иакәзар ҟаларын Касланӡиа Леуарса иаб Шьардын. Аиеи, Шьардын, уара умсааит! Убыс дшыҟаз аниҳәа, уи уа гәрамгара ҟаламаӡам, уи агәра ргар акәын. Абарҭ аныҳәаҿақәа шныркылоз, абарҭ дара рсамарҟәылқәа, рлафқәа иахьа уажәраанӡагьы схаҿы инханы иҟоуп. Сара сиит Аԥсны рхы иадырхәоз аҩыра ԥсахны ақырҭуа бызшәаҩырахь ҳанеиргаз ашықәсазы, даҽакала ҳҳәозар, 1938 шықәсазы. Сара ашкол сҭалеит, раԥхьаӡа акәны инагӡаны аԥсуа школ аркны ақырҭуа школ ахь ҳанеиргаз 1945 шықәсазыҳәан. Ари ашкол аҟны са сҭалеит, аха мызқәак рнаҩс сҭымҵыр амуит, избан акәзар, ирҳәоз саҳауамызт. Ирҳәо саҳауа анаҩсангьы, дара рхаҭақәагьы инагӡаны ақырҭуа бызшәа рздырӡомызт. Еилатата зны агыршәа ҳдырҵон, зны ақырҭшәа ҳдырҵон, абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟаз, Убра салиааит сара. Са сабдуцәа рҟынтә ибзианы аӡбахә саҳахьан 30-тәи ашықәсқәа ртәы. Иџьоушьаша, абри аԥсуаа аколнхарақәа рышьақәгылара рҭахӡамызт. Ҳаи, абри акомхоз, акомхоз мыжда ҳәа акәын ишырҳәоз. Абри зырҭахымзеи ҳәа саниазҵаа, сабду зны абас сеиҳәеит. Абри, иҳәеит, ааира ианалага абри акомхоз мыжда, иҳәеит. Сыҷкәын Махаз, иҳәеит, сара саб иоуп изҳәаз. Сыҷкәын Махази сареи ҳзеибамкаауа ҳаақәгылеит, иҳәеит. Уи аиҳабыра дрылан ақыҭаҟны, иҳәеит. Абри акоммунизм сзыргылаҵәҟьоит ҳәа иԥхьаӡон, иҳәеит. Сара уи агьшалымҵуаз здыруан, иҳәеит. Дад, сара, иҳәеит, аашәшьаҭа ажь зҿалоз алли абжа аҵлақәеи сызгылан, иҳәеит. Абарҭ зегьы ирҿысхуаз ахьыҟаз аҩцара сыман, иҳәеит. 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан сыҩцараҟны иааины ус сарҳәеит, уҳаԥшьақәа аҵхны иҳауҭароуп ҳәа сарҳәеит. Ууалырқәа аҩы зҭо, аҩы ҭыгны уҭахыз иҳауҭароуп ҳәа иҭыганы ирысҭеит. Ҳаи, сара иалсхыз аҳа, шәаргьы иалшәымхааит ҳәа расҳәан, убыс егьыҟалеит, дад, иҳәеит. Сара шәсазҵаауазар, асовет аамҭа бааԥсуп ҳәа, ус сазныҟәом, ицәгьаӡамкәа ҳааӡеит. Ицәгьаӡамкәа сааӡеит сара акомпартиа. Аха 30-тәи, 50-тәи, 60-тәи ашықәсқәа рзы иҟаз акоммунистцәа нагақәа дырцәа ԥсахны, даара хар имхәыцыз ауаа хдыргыланы, абри зегь еилахеит, еиларыжьит. Асовет аамҭа ҳааӡеит ҳара ибзианы. Иахьагьы сара алекциа сагханы сыҩнамлац. Сара еиҳараӡак сызцәыԥхашьо аректор иаҵазгьы астудентцәа роуп. Убыс сааӡоуп, анаџьалбеит, абри сара аԥсҭазаара иснаҭаз, сыԥсҭазаара иснаҭаз, абри исызиҭама, дысзааӡама? Џьара сыԥсҭазаара зырхәашьуа абри иҟны ак ҟасымҵазаап, имацәа кылыҳәҳәаны, абри абасгьы иҳәоит, аха абасгьы ҟаиҵон ҳәа сарымҳәо, схы сзымҩаԥго, убри сзааӡаз зегьы апартиа асовет аамҭа аԥсуара ироуп. Абарҭ иреиҳау сара сзыҳәан иҟан. Асовет аамҭа рзыҳәан акыр агәаҟра дуқәагьы ҳаҭагылеит. 1937 шықәса азын сара сабду ҩыџьа аԥацәа иман, Махази Арушьани ҳәа. Арушьан Аԥсны дышәҟәыҩҩын, поетын, аус иуан аредакциа Аԥсны ҟаԥшь аҟны. 37 рзыҳәан абри дҭаркит. Идырбалаз, ивырбаз уброуп, иара ицыҩназ ҩыџьа, иҩызцәа гәакьақәа, дрымҭир, дырхаҭақәа рҭиуан азыҳәан, абри аҩыза ажәақәа рҳәеит инеины. Арушьан убас иҳәон, ажәытә ҳара ҳазшаз ҳәа иаҳԥхьаӡоз Анцәа иакәын, иахьа Сталин иакәхеит ҳәа иҳәеит. Абри дақәдырӡит саб иашьа. Абри иԥҳәыс доурыс ҭыԥҳан, Ҟәбантәын. Ҷкәын заҵәык длоуит. Владимир Арушьан-иԥа Касаӡе ҳәа анемец бызшәа азыҳәан ԥсыуа профессор, аԥсыуа иҟаз зегь аӡәы заҵәык Владимир Арушьан-иԥа абри длоуит. Саб ус, нас НКВД ҳәа ыҟан ус, дад. Абри саб иҟны иааины иарҳәеит, уаагь ҳара ҭынхацәак ҳамқәам, абри ахәыҷы иан дықәымҵар, иангьы дҭаркуеит, атроцкист иԥҳәыс ҳәа дыԥхьаӡоуп ҳәа аниарҳәа, саб рыцҳа ус леиҳәеит, бымцар ауам, дад, аха иҟалозар, абри бхәыҷы дсызныжь, Ҟәбан амла акрауп, амла дыԥшәақәеит, дыԥшәыԥсуеит. Сара дсааӡоит, бхәыҷы бхәыҷы иоуп, ддухар нас, баада бхәыҷы дга, аамҭа, аамҭа ашԥамԥсахри ҳәа абас леиҳәан, дақәшаҳаҭхеит. Дҳазныжьны дцеит. Убри аҟынтәи сан усгьы Аколнхарахь ашьыжь дцон, уаха дгәарлон, саб ашьыжь дықәҵны дцон, уаха дгәарлон. Ҳзааӡаз ҳанду лакәын, ҳанду лакәын, иаргьы саргьы мама ҳәа заҳҳәоз. Зны-зынла азҵаара сырҭалоит, абри иареи уареи шәеишьцәаҵәҟьоума ҳәа. Анык ҳалхымҵит, абык ҳалхымҵит, аха ҳаишьцәа гәакьацәақәоуп ҳәа ҳамҳәаргьы, ҳазымчҳауа убри аҟынӡа аизааигәара ҳаманы ааӡара ҳауеит. Абри шықәсыки бжаки аҟара ааихыҵхьан, саб иҟны аӡә дааит, атроцкист иԥа дуааӡоит, дуԥырга, мамзар аҭакра уқәшәоит ҳәа иарҳәеит. Дабеигарыз хәыҷы мыжда? Џьгьарда дынхон, Жанаа Кәадац ҳәа ҳаб иаҳәшьа диман, Жора Жанаа ҳәа иҟаз иаб иҟны абра дцеит, иҟасҵарызеи ҳәа. Арахь са дсааган даҳҵәахып, сара сҟны иҳәан ахәыҷы диман дцеит. Шықәсык ара убра дыҟан, ауаҩы дааин Кәадац ус иеиҳәеит, еилыркааит уара атроцкист иԥа дшуааӡо. Абри уақәыӡуеит, дуԥырга ҳәа иарҳәеит. Саб ҵхабжьон дцан, диман дааит, аха ахәыҷқәа дҳалахәмарра азин имаӡамызт. Уадак дыҩнакны дҳаман. Иахьа хәлаанӡа ахәыҷқәа хәмаруан, ашә дасуан, сзынашәмышьҭуазеи сҩызцәа рахь ҳәа. Ддәылҵны аӡәы дибаны еиҭа иаҳзашьҭыр ҳәа ҳшәон. Ус ишыҟаз еиҭа еилыркааит абри абра дшыҟаз. Саб иҿыҩеихан Наа дцеит. Наа дынхон, егьи саб иаҳәшьа лхаҵа Гәыгәыхьиа Грышьа ҳәа дыҟан. Дагыруан, аха абарҭ ҳаиԥш ихәыҷқәагьы иаргьы аԥсшәа рҳәон. Уанаџьалбеит, Грышьа, абри ҳаиқәыӡуеит, иҟаҳҵарызеи ҳәа, сара даазгоит, ара ақырҭуа школ ауп иҟоу, ақырҭуа школ дҭасҵоит ҳәа иҳәеит, сыжәлагьы ихысҵоит аниҳәа, саб диҳәеит, ижәла умԥсахын, иаб ихьӡ умԥсахын, иуҭаху ҟаҵа ҳәа иҳәеит. Убра днаган, Бериа дықәӡаанӡа абри ашкол аҟны азы аҵара иҵон, насоуп Аԥсныҟа даныхынҳә, насоуп иара ибзоураны иаб агьшихарамыз анааӡаз дышдыриашаз. Абри аҩыза дад агәаҟра дуқәа аахагахьан ҳара ҳаамҭазы. Ус ҵаҟа ашкол ҳанҭазтәи ҳгәаҟрақәа шԥаҟаз? Уара зны-зынла убыс сарҳәон, уара ибзианы изырзумдыруазеи «Война и мир» ҳәа сарҳәон. Шәазхәыци, сҭагылазаашьа алашара ыҟаӡамызт. Агаз аныҟамыз ыҟамын алампа иҭаҳҭәоз. Убысҟан санхәыҷыз исгәаласыршәеит хҭыск, абри схасыршҭрым ҳәа, ахәышҭаара аҟны ауаџьаҟ амца ҭаҵаны, амцаҟны абри ашәҟәы аартуа Ҭемыр саԥхьеит. Сара «Война и мир» саԥхьо, уи еилыскаауа аурыс бызшәа исыздыруамызт, уи аҩыза аҭагылазаашьа исымамызт. Абас иҟаз агәаҟра дуқәагьы ҳхаагеит. Еиҭашәасҳәоит, асовет аамҭа иҟаҵаз абзиара дуқәагьы ыҟоуп. Асовет аамҭа аҵкьыс еиӷьны аҵаратә процесс адунеи аҟны иахьеиҿкаауаз даҽакы ыҟаӡамызт. Путин дуӡӡа џьара иҳәон, ҳазхыҵыз асовет аамҭа ҟалап ҳәа игәыӷуа иреилзыркаар сҭахуп уи шзыҟамло, амала иара аамҭа азыҳәан згәы змыхьуа уи агәы изҭаӡам ҳәа. Абас акәын, дад, уи аамҭа шыҟоу. Сара раԥхьаӡа аҵара сзырҵаз аԥсуа чароуп. Амаҵура ду сырҭалон убра сыгәра ганы аҩынаҳара. Аҩынаҳацәагьы егьа акын, егьа ҩбан, егьа хԥан. Атамада ҳәа изышьҭаз, убри идкылан, убри иааигәара иҟам, ииҳәоз ҟазҵоз иакәын иаҳа пату зқәыз. Убрахь ирлас-рласны сақәшәалон. Дад, сара сызхааныз, Хәыҷыкгьы инахәаԥш-ҩахәаԥшны, ашәаҳәара здыруаз, акәашара здыруаз гәыԥ-гәыԥла рҽеидыркылон. Иахьеиԥш Шәашьантәи ашәаҳәацәа ааганы уа ашәа ддырҳәомызт, ддыркәашомызт. Абарҭ ԥсуаҵас заҳәозар, абарҭ агәыԥқәа еимданы ашәа рҳәон. Абри агәыԥ зны ирҳәон, агьи агәыԥ зны ирҳәон. Абри ссирыз концертын ҳара ҳзын. Абри аҩынаҳа абжьуаатәи иҭагылазаашьа иаҳа ибааԥсын Бзыԥынтәи иаасҭа. Уара уи зыхҟьозар акәын, ари абжьуаа рҟны зны-зынла ишнеиуаз 10-13 ҵәыца аныҳәаҿақәа никылон. Аҩынаҳа ихәҭан, абри атамада иззишьҭуаз иҟны инаган, аӡәаӡәала аԥхьа ицоз, ашьҭахь ицоз еиламырсӡакәа абри иҳәар акәын, абри маҷк акыр ҳцәуадаҩхон абри. Исгәалашәон, санду ацеи аԥшыцеи лхы иархәаны, ачыҭа сгәалашәон. Аласа иалхны иҟалҵоз сгәалашәон. Зегь реиҳа ҳара ҳзын иуадаҩран иҟаз, ҳара ианаҳҭаху, ишаҳҭаху аҩцәа еибаҳауамызт. Убри анысҳәа, аҩцәа еибаа уахынла ашора аныҟаз иаажуан, икьакьамхарц азыҳәан, уаҵәы иҳашьымкәа ҳцарц иҟамларц азыҳәан. Абри аҩцәа еибаагь, дад, ус ишуҭаху иуоуам, ҩ-ԥуҭка џьықәреи иаԥсан ацәа, иззахуаз ҳанду лыдагь уаҳа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Сан уи ԥсҭазаара лымаӡамызт, иаашеит аколхоз, уахатә аколхоз, ҳанду лакәын ҳаҩны зегьы зхагылаз. Санду саҭабымҵан, ишьабалақь акәӡамызт, Џьапуаԥҳа Ӡыркәи лыхьӡын. Абри Баграт Шьынқәба иажәеинраала акы ыҟоуп. Сара саҳәшьа хәыҷы Ӡыркәи, аԥхьа ианызба, ианылба Ӡыркәи, са дысзымҵааи, ари закәи ҳәа. Абри санду илкны иҳәошәа сгәы иаанагоит, избанзар, санду иҿылатәын азыҳәан. Сан Кьотыԥҳан. Сан Кьотыԥҳан, ԥсҭазаара зымбаӡакәа, колхоздак ԥсҭазаара зымбаӡакәа, зыԥсҭазаара иалҵыз ԥҳәысуп абри. Исгәалашәон, аџьықәреи мыжда аселитра арҭо иалагеит. Ҭоумышь ачаирҭаҟны дцаны ачаи хылхуан. Убра илырҭеит аселитра пачкак, 7 километрак бжьон. 7 километрак аселитра лҟәаҟәа иқәҵан иаалгеит Тур ихәы. Избанзар, уи иалымҭар аџьықәреи ҟалаӡом ҳәа ус ирыԥхьаӡон. Егьи ҳара ҳҭагылазаашьа шәазхәыц, асовет аамҭазы убыс еиԥш иҟалеит. Ҽынла аусура ҳцо, уахынла ашкол ҳҭаны. Сара сахьынхоз Кәтолынтәи Қьарқьан ҳәа ачаи хырҭа ҳахьцоз, 6 километр рҟынӡа бжьан, убри шьапыла ҳцон. Аха убыс еиԥш ҳцар акәын, ианаацәылашоз убра ҳаҟазар акәын. Уаха ҳала иабонаҵы иҿаҳхыр акәын ачаи. Ихаҳхыз ачаи, убри асорт гәарҭа, убри ҳазԥшызар акәын. Нас шьапыла ҳгәаҟ аҩны ҳааиуан, иагараан ҳҽеилымхӡакәа ҳлықәиан ҳашәон. Абри асовет аҵара асистема иамази, абри ҳара ҳҟны иҟази еиԥшымшәа збоит, абри агәаҟра дуқәа ҳаман ҳара. Уара, сара исгәалашәоит, абарҭ абыргцәа ныҟәозоума, даҽакоума? Уаха шаанӡа еидтәалан дырацәажәон, сан ацәашьеиԥш дырхылан аҩырыс далҭон, дырхагылан. Уара убри, абри Басариа рыцҳа Симон Пиотр-иԥа, абри аԥсуаа ртрадициақәа дахьрылацәажәо џьара убыс иҳәон. Ҳтрадициақәа зегьы ссирны иауҟахыз. Убри аҟынтәи сара аӡәгьы иимҳәаз, методист иимҳәаз, ааӡаҩык адунеи аҟны иимҳәац иҳәеит абра. Ҳарҵага шәҟәқәа рҿы иҳәеит, ҳтрадициа хазынақәа ртәы ахьанаҳҵо инарываргыланы, даара ҳазмырчеиуа иҟаз атрадициақәа ртәгьы анаҳҵап. ахәыҷқәа убырҭ еиҿдырԥшлап, убырҭ ирылацәажәаны дара лкаак ҟарҵап, ҳатрадициа бзиақәа иаҳа ибзиан иреилнаркаап ҳәа абри иҳәон. Уи иара ҳзыҟаҵом, аха даара ибзиаз знеишьан убри. Сара исгәалашәом хҭыск, адунеихаан сасык ҳзааины, уара усҟан асас ҳәа агәыла дааиргьы дсасуп ҳәа дырԥхьаӡон. Ҳаи, изакәызеи агәыла сас ҳәа сара сзы иҟабҵо ҳәа иҳәон. Сабду рыцҳа, абас иҟаз хҭыск шәасҳәап. Ҷлоунтәи ҭацаагара Аҭараҟа ицон. Абарҭ ашәаҳәо ицон аҭацаагацәа. Сабду иԥҳәыс Ҷлоутәымзи, Џьапуа ԥҳамзи, ус леиҳәеит: шәаб шәхацәазар, шәаныгьежьуа сыҩны шәнеи ҳәа реиҳәеит. Абарҭ аныгьежьуаз ҿиҭит. Иааит, ашьтәа рзишьит, ауха изымцакәа ашьжьымҭан иаргьы дыҩҽыжәлан дрыцны дцеит. Абра сыԥсҭа хҭыск сгәалашәарц сҭахуп, убри аҟара адунеи аҟны сзырхәыцхьоу акы ыҟаӡам. Сабду рыцҳа уск даҿын. Дшаҿыз гәыла ҿиҭит, Иақәыԥ, уааи, асасцәа сҭоуп ҳәа. Аха абри иԥсы ихәлаханы зынӡа ус ӷәӷәак даҿын, инапы дасны, уф, абас Иақәыԥ, умааиӡо, асасцәа сҭоуп ҳәа сымҳәеи ҳәа, асасцәа уҭамкәа Бзыԥынтәи иааит, иҳәеит. Уара изакәи, Бзыԥ захьӡуи? Ҳара усҟан еиҭаинаиа зынӡа иҳамаӡамызт. Гәдоуҭа абри абжьуаа иҳабжьажьыз абарҭ ақырҭцәа убас еиԥш рхы мҩаԥыргон, дара-дара ҳаиҭаниааир ҳаибабо ҳҟамларц азыҳәан. Уара абри, уара убри аҟынӡа иџьасшьоит, Бзыԥ аниҳәа убри аҩыза аҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Исгәалашәоит аԥхьатәи аԥсуа ҭыԥҳа, Бзыԥуа ҭыԥҳа Кәтол данаарга, анаџьалбеит, абри ҳа ҳаӡӷабцәа дреиԥшу ҳәа сқәыԥшны сныхәаԥшуан. Абри аҩыза ҳара ҳзыҳәан иконцертны иҟаз, ҳара ҳзыҳәан адунеи ссирны иҟаз абри асас иааира акәын. Ателехәаԥшра усгьы ыҟамызт. Исгәалашәон, мҽышалеи сабшалеи арадио ахьыҟаз Кәтол ацентр аҟны акәын. Ҳҽааибыҭаны ҳцаны, арадиодырраҭара ҳазыӡырҩны, ҳхынҳәны ҳаауан. Нас дад, ишәанаҳәозеи ҳәа ҳарҳәон. Итәаны ҳаргьы ҳзыӡырҩуан. Иџьоушьап, аха иахьа саҭашәымҵа, сыкәшоуп, аҿар бааԥсуп ҳәа рҳәом, аха дара иаҳа ирацәацәаны ахақәиҭра раҳҭазшәа збон. Ахақәиҭра, дад, зны адунеи аҟынгьы ус иҟан, свободное воспитание зҳәоз, ахәыҷқәа дара ишырҭаху рхы рааӡааит ҳәа. Уи шеибӡаз игәарҭеит, ус иҽеим. Андуи абдуи, анацәеи абацәеи рзыӡырҩра, уи дара ркультура иатәуп, дара рааӡара иацхраауеит, андуи абдуи рацәак роуп. Иҟаҳҵарызеи ҳәа рабдуцәа, рабацәа ирмазаакәа, ҳабацәа ахаан ус ҟарҵаӡомызт. Уара уи ахҭыс ду, аҭаҳмада уи ахҭыс ду азыҳәан рацәак ииҳәо ыҟамзар ҟалон, аха ихадараз акәӡам. Абри иара иԥсҭазаара иацнаҵон. Сырҭахызаап макьана сыжәлар, сырҭахызаап макьана исыхшаз ҳәа абри иацнаҵон. Уара агәылацәа реизыҟазаашьа акәын сара иџьасшьоит. Уара, кәтык ахәда хырҵәаргьы рымацара итәаны акрырфаӡомызт, уара. Уара, уи амал дук рымамызт, амаҷыҷка ду рыман. Уара, исгәалашәоит, абас еиԥш иҟоу ҭус агаҩы иҟарҵон, асас ԥшьҩык-хәҩык раҳа асасцәа ааины акыр шырфоз, маҷкгьы дызцәыԥхашьан, даҽа сасцәақәак ашьтәа шьнагьы сааин, сабду агәыла ус иеиҳәеит, ашьтәа шьы, абарҭ ртәы ала избом абарҭ ҳәа абри. Уара абысҭа уны ишықәгылоугьы аҿахарақәа аӡә данааилак, уара, ихьӡузеи, ҳара ҳтәы, ҳара ҳхәыд дышԥахаарту, ҳанацәақәагьы занеҭа абысҭаҿы сизыруан, ихьшәашәаӡам немца ҳаргылома. Ачеиџьыка азыҳәан, апродукт азыҳәан, аиҳабы иӡыргара азыҳәан, ҳара ҳаамҭа еиӷьыз, еиԥшыз даҽа аамҭак аҟалара уадаҩуп. Уи ҳаԥхьаҟа аҽеиҭанакуеит, ажәытә ахь ҳнанагоит ҳәа сазҳәо ҭагылазаашьа збом, рҵаҩык иаҳасабала абасоуп сышхәыцуа. Еиҳараӡак ажәаԥҟақәа раҟара ахәыҷы дзааӡо даҽакы акәзар ҟалап. Абри сгәаланаршәеит. Иҭабуп ҳәа абас статиа хәыҷык саҿын, аиҩызара иазкны, аҩыза гәакьа ҳәа статиак саҿын, уарби иашашәало, ас, иаҵәа сгәалашәоит, уу, бзиа иубҭаз ухаҳауама? Уара, уи зегь аҳәоит, уара. Иара аурысцәа рҟынгьы ирҳәон, что имеем, не ценим, потеряем, плачем. Уара, абри ажәаԥҟа аҟара, алакәқәеи ажәаԥҟақәеи убри аҟынӡа ауаҩы драаӡоит, еиҳараӡак шаҟа иулшо ажәаԥҟақәа дара рыҵакқәагьы налкааны иузырҳәозар, ааӡара аус даара акыр иармариоит, даара акыр иацхраауеит. Иссируп. Иссируп. Насгьы ҳара ҳажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа убри аҟынӡа ибзианы иҭырҵаауеит ҳҿарацәа, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит, амала аҿар рҟынӡа цқьа убырҭ имнеиуашәа збоит, уи хьаас исымоуп. Иуҩуа, уара ухазы иумҩыкәа, иззуҩуа рҟынӡа ианҳазнамго ыҟазар ҟалап. Раԥхьа иргыланы зегь реиҵас еиҳаны усҟан уи сзеилкаауамызт, имыцхәцәазар ҟалон, аха аџьабаа, аџьа пату ақәсҵо сааӡеит. Аџьа анырҳәо ани махәҿалатәи мацара акәӡам. Изаҟаразаалак сара сыԥхӡы ала исмырҳаз акгьы пату сзақәым. Сара ауаҩ пату иқәсҵо иахьа сзыҟалаз убригьы убырҭ ирыбзоуроуп ҳәа исыԥхьаӡон. Убырҭ реизыҟазаашьа ҳазгәамҭаӡакәа ҳааӡеит зегьы. Шәҟәыла иуҵои, узлагыланы игәнукылои еиԥшым. Абри уара узханы, узлагыланы иудукылаз, еиҳараӡак ушыхәыҷыз иудукылаз, убри наӡаӡа узнымхар ауӡом. Еиҭа сҳәар сҭахуп, аџьа пату ақәсҵо сааӡеит. Ауаҩы аиакәым изызымуа сааӡеит. 63 шықәса аус ахьызуа мышкы алекциа сагымхац. Чмазара дук сыхьны, усгьы сгәалашәом, аха ак смыхьзар, мышкы. Сара ҵҭак-ԥхықәра ахьырацәоу астудент иҟноуп, ауниверситет аиҳабыра рҟны акәӡам. Абас ауп дацаӡаӡаршо. Сара сҭалеит апедагогикатә факультет, аҩбатәи адкылара аныҟаз аамҭазы, усҟан иҟамыз, 1948 шықәсазын. Иџьоушьаша, амилаҭқәа рҟны арҵаҩратә институтқәа зыҟарҵоз амилаҭ рҵаҩцәа ааӡарц акәын. Абра ҳара ҳаинститут аадыртит 1932 шықәса. 32 инаркны 53 шықәсазы шықәсы 20 ԥсуа рҵаҩык дамааӡеит. Избан акәзар, аҵаратә процесс зегь шымҩаԥысуаз урысшәалеи қырҭ бызшәалеи ракәын. Абри ҿыц ианаадырты, абри ҳҭалеит. Нас абриаҟара аныԥҳәа маҷкгьы сааҽхәап. Ахԥатәи акурс аҟны сантәаз, агазеҭ «Аԥсныҟа» 100-даҟьаки бжаки днарҳәы-аарҳәны иҭыҵит иахьатәи ззанааҭ иазкыз атемала статиак, ииашаны еиқәыршәоума ашәаҳәара иазку алагарҭатә классқәа ирызку апрограмма. Абри ибазаап усҟан ректорс иҳамаз анцәаҵас ҳзымҵаныҳәоз Ӡиӡариа. Усҟан аспирантурахь ицозгьы ыҟамызт. Аус зуаз арҵаҩцәагьы аԥсуаа хҩык-ԥшьҩык ракәын иҟаз. Абри ауаҩԥсы абри астатиа ибазаап. Нас иарҳәеит саҭашәымҵан, хәба ҳәа аҵара иҵоит ҳәа. Абри аекзамен аниҭиуа сиԥхьаӡазаап. Аурыс бызшәа сҭиуан. Зегь ҿырҳәала исҵон, аурыс бызшәа саҳауамызт, аха сҽысшьуан. Абри дааҩналт, сырҵәы лыхьӡ лаб ихьӡ иҳәан, Лили Баграт-иԥҳа, абра хәба ҳәа изҵо аӡә дшәымоуп ҳәа рҳәеит, абри ииашоума ҳәа. Ааи, дыҟоуп, сизыӡырҩыр ҟалома иҳәан. Абри иҳәаны дҩагылт. Нас еиҭа иҳарҳәап ҳәа, ааи, уи арҵаҩы изанааҭ иаҵанакуам ус аҟаҵара. Днаԥырҵын, ашә аҟынӡа днеихьан, дхынҳәит. Нас саҭамз, аха актәи азҵаара имаз иарбан ҳәа дсазааит. Правописание приставок ҳәа иалҳәеит. Саҭашәымҵан, уи урысшәалоуп иахьшәҭаз аҟынтә исымҳәар ауп. Значит, зҵаарак исҭар ҟалома ҳәа. Просто приставкақәа ирызкны иҳәеит. Приставка «раз». Слово «искать». Почему не разыскать, а разыскать? Ҿырҳәала издыргәышьон. Аԥҟара сҳәеит, готовьте его в аспирантуру ҳәа. Салгеит, аха усҟан Қарҭынтәи акәын алаборант иҭыԥгьы иҳауа, аҭыԥк ҳмоуит. Евгения Декановна Гагулиа ҳәа дыҟан, абри дыԥсуеит. Абри снылымкылар ауам, аҭыԥ лмоут, Кәтол срышьҭын, усҟан ԥшьклассктәи ахауаа рышкол ҳәа иаадыртын, абарҭ аклассқәа зегьы еилатәаны аусура сналаган, абра сыҟан. Иџьоушьаша абри аректор дуӡӡеи абри Гагулиа аалаган, ҳара ҳҟны лаборантс аус зуаз аҭыԥ Республика Абхазиа аҟны илзыԥшаан, абри лҭыԥ аҟны сааганы аусура салагеит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ансзыҟарҵа, саргьы иԥхасшьар ҳәа сшәан, исылшоз исхагылаз ауаа рацәан. Абри Павел Ҳаџьаҭ-иԥа Аӡынба, абри нцәа дук еиԥш ҳаихәаԥшуан ҳара. Егьырҭ зегь шыҟаз сыздыруам, дуаҩы цқьан. Иаԥсуара пату ақәҵан, ихныҟәгашьа ихы-ишьапаҟынӡа зегьы аԥсуаран иҟаз. Зны абра Кәарҷелиа Алықьса абра Шоҭа Ҟасеи-иԥа, иҳамаӡазеи арҵаҩцәа? Абарҭ зегьы, Аллаҳ еицхырааны саналга, лаборантс аусура салаган, шықәс-ҩышықәса аус аурхьан, 1965 шықәса азыҳәан аспирантурахь срышьҭит Москва амилаҭ школқәа рҭҵаарадырратә институт захьӡыз аҟны. Абра аус иуан даара инагаз ҵарауаҩ дук, академик Екба Назырбек Мурз-иԥа ҳәа. Абри зны-зынла исеиҳәалон, Алиоша, ҳара хылҵшьҭрала Аԥсны аҵыхәтәантәи иқәҵыз ҳреиуоуп ҳара еиҳараӡак ҳаекбақәа. Анаџьалбеит, сыԥсы шҭоу, абри Ԥсҳәы сабацәа ахьықәҵыз, џьара қәҵарак ргыланы убра саҵаҩ сзыҟаларыма ҳәа, абри акәын. Уи иамуит, аха игәы зырҭынчуаз ак ҟалеит, игәы дзеигәырӷьоз иашьа иԥа, Андерби Али-иԥа Екба даан Аԥсны ҳакадемиа аҟны дыбзиахәӡа аусура далагеит, ауниверситет аҟынгьы аус иуеит. Абри докторантураҟны саныҟаз хҭыск сгәалашәоит, даара аамҭа шәцәызымгазар, абри ак, адокторантура азыҳәан аурыс министр инапаҵаҩ дшәыдышәкыл ҳәа. Абри амилаҭ школқәа ринститут ҳәа ахьашьҭаз. Уара абра ибзиаӡаны сырдыруан. Екбагь убра ус иуан, сызнапхгаҩ иакәын. Уара ибзиаӡаны сырдыруан, аха абри адиректор инапаҵаҩуп мышқәак. Абри дсыдыскылеит ҳәа инапаҵаҩуп. Абри мышқәак абас инханы иҟоуп. Уахьыҩхало, убра атәарҭақәа акы ыҟан. Абра стәоуп, нас, Екба дааиуеит, иааира сазԥшуп ҳәа сыштәаз, ԥҳәыс быргк даауеит. Издыруаз рацәан, аха дсыздырам. Анҭ аурысқәа рышәқәа узаартӡом дара умыхакәа. Ашырҳәа сҩагылан, ашә аазтын, наҟ сындәылҵын, ашә аартны, дыҩнасыҵны, спасибо, сынок, лҳәан дцеит. Ԥыҭрак ашьҭахь Екбагь дааит. Абри аԥҳәыс дхынҳәны дааит. Назир, кто он, кто он? Абас маҭәак иакәымыз ҟасҵаз иаргьы дшәеит. Иҟалазеи, даԥсыуоуп ари. Ааи, Назир, лҳәеит. Ҳара срыкәхшоуп, Кавказ аагьыҟала, абри дшаԥсыуаз агәра згеит, лҳәеит. Дарбан аԥсыуада абас игылан, идәылҵны ашәаҳәа уҩназгало? Гәаҟрас имоузеи абри, лҳәан. Абри адиректор инапаҵаҩуп, адокторантура азыҳәан дааин дыҟоуп. Ларгьы досетинкзаарын, адиректор 5 минуҭк ала инапаҵаҩны исыман. Ас аԥсуара иҟанаҵы сакәыхшоуп, изаауагьы сшәыкәыхшоуп. Раԥхьаӡа аԥсуа бызшәа иазку иҳарӡак алагарҭатә ирызку, арҵага шәҟәқәа еиқәзырӡәӡәаз актәи аҩбатәи акласс иазкны Шьырқәба иоуп, Баграт Уасил-иԥа, ахԥатәи аԥшьбатәи уи Бӷажәба Хәыхәыт Соломон-иԥа. Аха имажәӡо акрумахьоума, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ҿыц иҟаҵатәуп ҳәа анырҳәа, убри здырҵаз сара уаҵәҟьоуп сара. Ҳара ҳаҭҵаарадырраҟны убыс аҳәоит, арҵага шәҟәы еиқәзыршәо арҵаҩы дрыламзар, уи рҵага шәҟәӡам ҳәа. Ҳара теориала ихәыцуа гәаанагарак ҳамоуп. Иахьагьы уахагьы ахәыҷқәа ирхаҵгыло уи даҽа гәаанагарақәоуп. Абарҭ зегьы азгәаҭаны игәабҭахьазар, абарҭ арҵага шәҟәқәа аҩбатәигьы, ахԥатәигьы, аԥшьбатәигьы аклассқәа ирызкны саргьы срылоуп, еиқәзыршәаз ҳара ҳауп. Абарҭ аха еиҳараӡак алагарҭатә классқәа рзы арҵага шәҟәы амацарагьы унаҭом, уи иашьашәало аметодика иҟазароуп. Аҩбатәигьы, ахԥатәигьы, аԥшьбатәи аклассқәа ирызку аметодикатә хархәагақәа аԥызҵаз сароуп, сара. Убри анаҩсаны, саҭамзаха ауниверситет иазку, зны абакалавр ҳәа ак цәырыргеит, зны аспециалитет ҳәа ак цәырыргеит. Абанҭгьы, абарҭгьы ирызкны хәбаҟа арҵага шәҟәы ҭсыжьхьеит. Зынӡа инеидкыланы 25-ҟа цәырҵаҟа. Ижәбоит, иахьа иҟоу арҵага шәҟәқәагьы ушьҭа еижьажьу маҷк аԥсахрақәа шырҭаху ижәбарҭоуп, саргьы избарҭоуп. Москва сыҟан, ашколқәа аҟны сцеит. Сахьнеиз, абри ажәытә сара сзышьцылаз арҵага шәҟәқәа акәу, иҿыцу акыр ҟашәҵо ҳәа сахьнеиз, Канакина ҳәа иҿыцӡаз лырҵага шәҟәқәа аҵара рыларҵо збеит. Саргьы Канакина даашьҭысхын снаихәаԥшызар, ларгьы лҩызцәагьы ассир. Излеиԥшымзеи ажәытә арҵага шәҟәқәеи, ҿыц иҟаҳҵараны иҳаҟоу абыржәы иҭҳажьраны иҟоуи? Алагарҭатә классқәа рҿоуп са сызҿу. Раԥхьаӡа иргыланы, маҷк ахәыҷқәа ргәы ԥнаҵәозар ҟалап, иаҵшь, иқәшь, ихҩылаа. Абри аурок зегьы ахҩылаареи аҵшьрақәеи дшырҿу дымцәажәаӡакәа аамҭа цоит. Ҳара ҳзыҳәан ихадароу ауаҩы ацәажәашьа ирҵа, инагӡаны, инарҭбааны инарҵауланы ацәажәашьа ирҵароуп. Убри аҟынтәи убыс иӡбоуп ҿыц. ацәа ана, ҳсахьаркыратә литературеи абызшәеи еизааигәатәны, аҩбагьы еиҟараны рхы иахьадырхәаша арҵага шәҟәқәа реиқәыршәа аҭахуп ҳәа иԥхьаӡеит. Абри аганахьала аҩбатәи ҟаҵаны ираҳҭахьеит, ахԥатәи абыржәы ираҳҭоит, аԥшьбатәигьы ҽааны ираҳҭоит закәыла. Убырҭ инырваргыланы, убырҭ ирышьашәало аметодикагьы аҟаҵара ҳаҿуп. Уи сара сымацара сакәӡам иҟоу. Сара исывагылоуп арҵаҩцәа бзиақәа. Сара убри аамҭала, нас, ҩыџьара аус рур ҟалом рҳәан, аусура саҟәырхит педагогика институт аҟны, аха сара саҟәымҵӡеит. Сара ауалафахәы акәым уи зысҭаху, аԥсықәра зынӡа сакаанӡа акыр сзыҟаҵозар ҳәа, абри акәын, абри зысҭахыз. Адиректорс убраҟа иҟан Кәакәа Скьырԥҳа, убыс еиԥш лхы мҩаԥылгеит. Саргьы са сҩызцәа хҩык-ԥшьҩык ҳгәы ҟаҵо, ҳархаа иахьа уажәраанӡа ҳалаган, иахьа хәыҷӡак иаҳауа ҳҟарҵеит. Аус зуа иаҳауа акәӡам, ҳхәыҷқәа ирыхәо, иҿыцу, акыр ҳзыҟаҵозар иҭоуп ҳәа ҳахгьы еизаҳҳәоит. Аҭаацәара ду жәлар дук еиԥшуп. Хаҵеи аԥҳәыси ахьзеилибамкаауа, аҭаацәара уи ааӡара уа изыҟалаӡом. Ҳажәлар дуӡӡа хыԥхьаӡала имаҷны, зхыԥша акыр инаго ҳажәлар, аизааигәара ҳҽазаҳкып, аинышәарақәа ҳҽырзаҳкып. Уара иуҭаху зегьы уҭаацәа рҟынгьы иузыҟаҵом, ажәлар рҟны акәым. Уи азын аӡәы иацәҳара ҳаҟәыҵып, ҳицхраап, ҳаивагылап. Аиҳабацәагьы шәыххьзга, шәыжәлар пату рықәҵаны рааигәара шәыҟазар, шәара ҳара ҳаизааигәара иаҳагьы иазҳауеит, убриоуп исҭаху. Аҿар рганахьала исҭаху, сшәыхәаԥшуп, аҿар. Аԥара рҳагьы цәгьаӡам, аха аԥсуаа ирымоу ирҳәалоит, амал қамса акгьы иаԥсам ҳәа. Иуаны иҟалозар, раԥхьа иҳаргылап аҵара, раԥхьа иҳаргылап ҳаԥсуара, ҳаԥхьа иҳаргылап ҳтрадициақәа, абарҭ зегь каҳмыжьуа, абарҭ зегь еихашәҳауа, абарҭ зегь ҳара ҳаныҟамгьы шәаԥхьаҟа шәҿар ирылшәааӡо Анцәа шәхеиҵа, иҭоуп ҳәа шәасҳәоит, идун. Ҳара ҳхаан асас, зылаԥш ҳәаа ахара инаӡо, иахьа уажәраанӡа, ааԥсарак ҟамҵакәа, аҿар реиҵааӡара аус знапы алаку, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Касланӡи Алексеи Махаз-иԥа, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит абзиараз.